kwavela izwi lathi noma ngabe sizadibika lesakhiwo esikhona esakhiwo emvulwini ngoba inkosi yamakhosi yawuthatha lo mphefumulo yawubeka uNkulunkulu. Maria Manje ungasali yonke iminyaka kade wami namhlanje khona bazovalelwa izulu. Izwi lokugcina leli inkosi yamakhosi sihambo seyiqedile khona bazovalelwa iminyango yezulu namhlanje. Kuba inkosi yamakhosi ukufa kuzohlukana kuzofana ngelinye ilanga ngoba kunoNkulunkulu noma kwazana no